Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning November shata 21 ya Kalata praw praw dan 2 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tang matut sa wa na re. Seng Tawng ginra kata de Myen hpye gumshan dap gaw, Hpakan Tama kawng hte mashi kahtawng Rakhine Kung kaw nna November shata 20 ya shana hkying 11 manit 22 pyi yan ten daram hta laknak kaba matsat lang gap bang ya ai lam nga ai re. Ya na zawn, mung shawa ni shanu nga ai ginra kata de mara kata laknak kaba ni gap shadam ai lam ni a majaw, mung shawa marai kru hkala hkrum ai hta marai manga gaw hkra hkala sawng ai lam matut sagawn chye lu ai. Hpakan Tama kawng kaw nna laknak kaba gap shadam ai lam ni a majaw, November shata laman hta sha mung shawa marai 10 hkala hkrum nna, marai langai asak si sum ai re hte, Myen hpyen gumshan dap a jung pawm a majaw mung, mung shawa marai lahkawng hkala hkrum sai re hpe shi Saw U Rup Brang tang madun da ai. Myitkyina ginra kata, kadai ni re ngu tup hkrak n chye lu ai, wuhpung ni gaw myu mare lawk kata pru hkawm sa nga ai mung shawa ni hpe, mung shawa ni kaw na gumhpraw sumbu, sengke, manu dan ja arung arai kashun ai lam hte masha gap sat hkrum ai manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai shata ni gaw Myitkyina ginra kata lagu lagut manghkang jahkring hkring byin nga ai gaw grau sawng wa ai rai nna, masha sat hkrum ai lam ni mung grau sawng wa ai majaw, kanbau bungli a matu pru hkawm na matu pyi grai hkrit tsang ra nga ai lam, Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun shana wa ai. Anhte Myitkyina de gaw lagu lagut, kanya tai sut re ni, sengke kashu ai sut re ni, grai law wa, dai ning man grau law ai sut re, dai na she ma ma tai sut re ni le ye, dai ni grai law ra nga, ma mat, dai ni. Myitkyina ginra kata dai ning 2025 ning hta lagu lagut masha sat manghkang byin ai lam sawng nga ai sha n-ga, num ma ni hpe mazut rai rip ai lam mung jahkring hkring byin wa ai majaw, ginra masha ni tinang a dum nta kata kaw pyi hkrit tsang lasha nga ra ai lam shi Sawk Hpraw Mai tang madun da ai. Sagaing ginra Bamauk myu kata Myen hpyen gumshan dap hpung, SNA hpung ni hte ginra makawp hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat nga ai lam na chye lu ai. Kinni Mawchi ginra kata na hkye datu galaw ai hta Myen hpyen gumshan hpung ni kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, bungli galaw masha nkau hkra hkala ai lam nga ai. Bago Shwechyin myu hte Mu myu ni hta Myen hpyen gumshan dap gaw si hkam drone hte laknak kaba gap gasat ai majaw, mung shawa langai hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshan hpung ni gaw Rakhine mung Kawa myu kata nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum hkala hkrum ai lam nga ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.